Enn pardon done ek gagne. Efezien 4, verse 32 pe dir nou, "Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ." Eski to le aprann pardone? Alor sa mesaz la, li zis pou twa. Pardone liber twa ek rann twa for. Refiz pardone, se les enn rasinn amer pran plas. Swazir pardone, se mars dan laliberte Bondie. Pardon kapav paret inposib, me pa bliye, Bondie finn deza pardonn twa boukou. Avek so led, to kapav les tou seki lour deryer twa. Anou priye. Papa, nou depoz divan twa nou bann blesir ek nou bann rankinn. Donn nou lafors pou pardone kouma to finn pardonn nou. Ranpli nou leker ar konpasion ek liberte. Dan nom Zezi ki nou pe priye twa. Amen.